Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш наци телевидени эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Раҫҫейре ҫитес вӑхӑтра нумай функциллӗ центрсем туллин ӗҫлесе каймалла. 2015 ҫул вӗҫнелле ҫӗршывра пурӑнакан халӑхӑн 90 процентне патшалӑх тата муниципалитет кӳрекен ҫӑмӑллӑхсене пӗр чӳрече мелӗпе тивӗҫтермелле. Ҫакнашкал тӗллеве паян регионсен пуҫлӑхӗсем умне правительство председателӗ Дмитрий Медведев видеоконференци мелӗпе ҫыхӑнса лартрӗ. Унӑн ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Нумай функциллӗ центрсем халӗ Раҫҫейри кашни регионта пур. Вӗсем уҫӑлни патшалӑх органӗсенче тӑрӑшакансемшӗн те, ахаль ҫынсемшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗнӗлӗх пурин вӑхӑтне те перекетлеме пулӑшать. Пӗр чӳрече мелӗпе пулӑшу ыйтма килекенсем ҫулсерен йышланаҫҫӗ. Вӗсем ҫурт-йӗр, услам, экономика, социаллӑ пурнӑҫ, ҫӗр, пурлӑх ыйтӑвӗсемпе интересленеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул кӑна центрсем ҫӗршывра пурӑнакан халӑхӑн 25 процентне йышӑннӑ. Раҫҫейре паян ҫакнашкал 600 учреждени ӗҫлет. Чӑваш Енре те сахал мар. Ҫулталӑк вӗҫлениччен мӗнпур районта уҫӑлмалла. Шупашкарти центра халӑх уйрӑмах йышлӑ ҫӳрет. Вӑл ирхи сакӑр сехетрен пуҫласа каҫхи саккӑрчченех ҫынсене йышӑнать. Специалистсем кашни ыйтӑва туллин хуравлаҫҫӗ, ҫӑмӑллӑхпа тӳлевсӗр тивӗҫтереҫҫӗ. Правительство председателӗ Дмитрий Медведев центрсем уҫас енӗпе уйрӑмах Мускав хули, Ростов тата Самар облаҫӗсем лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ. Ыттисене те вӗсенчен тӗслӗх илме хушрӗ. Уҫӑ таса сывлӑш, хыр вӑрманӗ, анлӑ Атӑл. Чувашия санатори Атӑл тӑрӑхӗнчи чи илемлӗ вырӑнта вырнаҫнӑ. Кашни ҫул унта пин-пин ҫын хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетет. Иртнӗ ҫул ҫак сывлӑх керменӗнче 7000 ытла ҫынна йышӑннӑ. Вӗсенчен виҫҫӗмӗш пайӗ хамӑр республикӑранах. Санаторире канакансен йышне еплерех майпа ӳстерес ыйтӑва пӗрле пухӑнса Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова, Шупашкар хула мэрӗ Леонид Черкесов тата ыттисем те сӳтсе яврӗҫ. Чуваши санаторире канас кӑмӑллисем яланах нумай. Хӗл техӗмне туймашкӑн акӑ вӗсем спорт инвентарӗсем валеҫекен пӳлӗме пынӑ. Конькисемпе йӗлтӗрсене кунта йӳнӗлех илме пулать. Вӗсем йӑлӑхтарса ҫитерсен ав чӑн-чӑн рысака кӳрсе тухмашкӑн та май пур. Тухтӑрсем каланӑ тӑрӑх иппотерапия, тепӗр майлӑ, лашапа ярӑнса сывлӑха ҫирӗплетмелли меле ҫапла калаҫҫӗ, нервӑсен чирне ҫӗнтерме пулӑшать. Унсӑр пуҫне сывлӑх керменӗнче чӗрепе юн тымарӗн тытӑмӗсене, ӳпкене тата шӑмшака сиплемешкӗн пулать. Сӑмах май каласан, шӑп та лӑп ҫакӑнта Атӑлҫи Мацести вырӑнти минераллӑ сероводородлӑ шыв юхать. Хамӑр патри шыв Сочири паллӑ шывран та сиплӗрех теҫҫӗ специалистсем. Унта пӗр литр шыври сероводород виҫи 32 миллиграмм ҫеҫ, пӳрнинче вара 52 миллиграмм. Чуваши санаторире лайӑх канмашкӑн пур услови те ҫителӗклӗ. Бильярд, интернет-салон, библиотека, тренажер залӗ, шашлык хатӗрлемелли вырӑн, спорт вӑййисене ирттермелли лаптӑксем. Медицина процедурисем хыҫҫӑн ҫынсем питӗ хӑтлӑ пӳлӗмсенче канма пултараҫҫӗ. 2004 ҫул хыҫҫӑн пӳлӗмсенчи ӑшӑтмалли тытӑма ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн кунта халӗ канлӗ. Тӑххӑрмӗш хутра ҫын курса тӗлӗнмелли чаплӑ пӳлӗмсем пур. Вӗсем пӗри тепринчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ, пӗр пек пӳлӗм тупма ҫук. Ҫавна пула республикӑран тухмасӑрах кӗске вӑхӑтрах тӗрлӗ континентсене ҫитме пулать, Африкӑна, Мексикӑна е Японие. Ют ҫӗртен килекенсем час-часах чӑваш йӑли-йӗркине пӑхӑнса илемлетнӗ пӳлӗмре канма кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Вӗсемшӗн ҫак тӑват кӗтеслӗ асамлӑх чи юратни. Акӑ Тутар Республикинчен килнӗ хӑнасем пирӗн санаторие ҫине-ҫинех саккӑрмӗш хут канма килеҫҫӗ. Отношение удивительно вам, да? Эп тӗрӗс акӑ халь те дальше хамӑн юлташсене те рекомендовать тӑвап кунта килме. Ульяновскинче те, хотя ман тоже возможность урӑх санаторие кайма, но санаторий чӑваш як тӗрӗс те высший уровень. Хальлӗхе ҫакӑн евӗр пӳлӗм пӗрре ҫеҫ. Ҫапах малашне чӑваш тӗнчине аса илтерекен пӗчӗк хӑтлӑхсен шутне ӳстерес кӑмӑллӑ. Пӗтӗм Раҫҫейӗпех ҫынсем ытларах килччӗр тесе тутар тата ытти халӑхсен пӳлӗмӗсене тумалла, сӑмах хушрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Ен ертӳҫи Атӑлҫи ялне ҫитсе курмасӑр чӑтаймарӗ. 4 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче хӑна ҫурчӗ, сунарҫӑсен канмалли ҫурчӗ тата сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс пур. Кунта хӑнасене сиплӗ шыв ӗҫтереҫҫӗ. Минераллӑ шыва икӗ артезиан скважининчен кӑлараҫҫӗ. Атӑл леш енчи ҫак юмахри пек тӗнче сире пурне те яланах хапӑл туса йышӑнать. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов. Чӑваш Енре пӗлтӗр ҫул ҫинче 2000 ытла авари пулнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан унӑн шучӗ 14% ӳснӗ. Ҫак сӑлтава пула пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлакансен йышӗ те пысӑкланнӑ. 265 ҫын вилнӗ. 2651 ҫын аманнӑ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн управленийӗнче иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ тата кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Республикӑри ҫул-йӗр ҫинче кашни ҫулах ҫӗр-ҫӗр ҫын вилет. Аварисен пысӑк пайӗ руль умне ӳсӗрле ларнипе, ҫул ҫинчех телефонпа калаҫнипе, тимлӗхе ҫухатнипе пулать. Хӑрушсӑрлӑх пиҫиххийӗпе ҫыхӑнманни, ачана ятарлӑ креслӑна лартманни, ҫанталӑк условийӗсем те инкек патне илсе ҫитереҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтӑва татса парас тӗллевпе ҫул-йӗр йӗркисене пӑсакансене пысӑк штрафсем тӳлеттереҫҫӗ. Анчах аварисен шучӗ пурпӗрех чакмасть. Чи хӑрушши ҫул ҫине ачасем виҫӗм ҫулхинчен тӑтӑшрах аманни. Пӗлтӗр ҫул ҫитменнисемпе ҫыхӑннӑ 251 авари пулнӑ. Вӗсенче сакӑр ача вилнӗ, 277-шӗ аманнӑ. Ӳсӗрле руль умне ларни те пӑшӑрхантарать. Эрех ӗҫсе ҫула тухнӑшӑн тата медицина тӗрӗслевне кайма килӗшменшӗн 7000 ытла водителе тытса чарнӑ. 2012 ҫулта ноябрь уйӑхӗнче 18 участник дорожный пешеходсем пирӗн ҫул ҫинче ҫакӑн айӑппа ӗнтӗ вилчӗҫ. Ӑна та пӑхӑнтарас килет. Ҫанталӑкӗ те самӑр пулчӗ ӗнтӗ, юр ҫумӑр ӳснӗ. Ҫак инкек ситуацине сыхланса пулма хӑйсенчен вӗсен килет. Хусамӑр пӑхатӑр федеральный трасса ҫинче, республиканский трасса ҫинче интенсивное движение питӗ пысӑк. Освещаемость пешеходный переходсенче сахалрах. Ҫак инкексене те палӑрттарса пӗлтӗрхи самантсене ман та йышӑнтарас килет. Автотранспорт шучӗ ҫулсерен ӳсни те ҫул ҫинче чӑрмав кӳрет. Сӑмах май, иртнӗ ҫул республика 14 000 ытла ҫӗнӗ машинӑпа пуянланнӑ. Ҫапла майпа Чӑваш Енре халӗ 25 000 ытла тимӗр лаша. Вӗсенчен пысӑк пайӗ тӗп хулара. Унсӑр пуҫне газельсем йышланса кайни те авари шутне ӳстерет. Тупӑш ытларах илес тесе водительсем пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреҫҫӗ, кирлинчен ытларах ҫын лартаҫҫӗ. Аварисен тепӗр сӑлтавӗ ҫамрӑксен ҫӑмӑлттайлӑхӗ. Уйрӑмах ик-виҫӗ уйӑх каялла права илнисем асӑрханмасӑр ҫӳреҫҫӗ. Ҫынсем харпӑр хӑйне тата ыттисене хисеплеме вӗренмесӗр инкексен шучӗ чакасса шанма хӗн теҫҫӗ инспекторсем. Чӑн та, айӑплисене явап тыттараҫҫӗ вӗсем, анчах ку ҫителӗксӗр. Отдельное распоряженисемпе эпир операци производительсем ирттеретпӗр. Хулара анчах мар, хамӑр республикӑра та служба гаисемпе анчах мар, ытти службӑсемпе, участковӑйсемпе, патрульный служба, охрана службисемпе ҫак мероприятисене хушӑннипе пирӗн республикӑра пин ҫурӑ ытла водительсене нумайрах эпир тытнӑ, ҫавсене вӗсене лишать тунӑ. 11 случайӗнче вилнисенчен те ҫавна та пӗлтерес килет. Первый кварталта 2000 пӗлтӗрӗнте 2012 ҫулта аварисем пулнӑ май ӗнтӗ 64% нумайрахчӗ. Юлашки кварталӗнче ҫак снижение аварийностисем пирӗн ҫак лайӑх ӗҫленисемпе пур ӗнтӗ. Ларура кӑҫалхи тӗллевсене те палӑртрӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра фотофиксаци хатӗрӗсен шутне ӳстерӗҫ. Вӗсене тӗп хулара та, федераци трасси ҫинче те вырнаҫтарӗҫ. Автомат мелӗпе ӗҫлекен фотофиксаци приборӗсем йӗркене пӑсакан водительсене ҫӑмӑллӑнах тупса палӑртӗҫ. Кӑҫал изменение законодательствӑсем те пур ӗнтӗ. В основном вӑл штрафсем пысӑклатнисем. Анчах та ҫак штраф пысӑклатнисенче участник дорожнисенче ытлах хӑсам ҫакланмасӑр хӑрамасть ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та асӑрхаттарас килет. Яланах вӑл хӑйӗн водительсен айӑпӗсем пур. Человеческий фактор тетпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫак сене асӑрхаттарса ҫавӑнпа пӗрле ытти службӑсемпе, средства массовой информацисемпе пӗрле ӗҫлесе пирӗн положительный результатсем пулаҫҫӗ. Чавса ҫывӑх та ҫыртма ҫук тенӗ авалтан чӑваш. Инкеке лексен ҫеҫ кулянса ӳкни ниме те пӗлтермест. Ҫавӑнпа ҫул-йӗр ҫинчи водительсен те, ҫуран ҫӳрекенсен те тимлӗх ҫинчен манмалла мар. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Хальлӗхе вӗсем шкулта кӑна вӗренеҫҫӗ пулсан та депутат мандачӗ пирки те шухӑша каяҫҫӗ. Ачасен суйлав умӗнхи программисене халӑхӑн чӑн-чӑн тарҫисем хӑйсем пахаларӗҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче «Эпӗ депутат пулас пулсан» конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Республикӑри ял шкулӗсенче вӗренекенсен чи лайӑх сочиненисен авторӗсене Шупашкара йыхравланӑ. Ачасене чаплӑ лару-тӑрура чысламашкӑн правительство ҫуртне суйласа илни те хӑех мӗне тӑрать. Конкурс йӗркелӳҫисем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫамрӑк ӑру хӑйсен ӗҫӗнче питӗ ҫивӗч ыйтусем хускатнӑ иккен. Ҫӗршыври пӗчӗк хуласене чӗртсе тӑратма чӗнеҫҫӗ, ача сачӗсенчи черетсене пӗтересшӗн. Пултаруллӑ ҫамрӑксене те тимлӗх ытларах уйӑрмалла теҫҫӗ вӗсем. Килсӗр чӗрчун шӑпи те, ашшӗ-амӑш ӑшшисӗр юлнӑ ачасен малашлӑхӗ те, экологи ыйтӑвӗсем те шухӑшлаттараҫҫӗ вӗсене. Жюри членӗсен шухӑшӗпе, нумай сочинение тулли аналитика статйи вырӑнне хурса йышӑнма пулать. Сӑмах май, вӗсене часах республика хаҫачӗсенчен пӗринче пичетлеме пуҫлаҫҫӗ. Чи лайӑххисене суйласа илмешкӗн ҫӑмӑлах пулман. Конкурса 200 ытла сочинени тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара 25-шӗ ҫеҫ ҫӗнсе илчӗҫ. Ҫынсен ку ачасенчен чӑн-чӑн депутатсем пулӗҫ, терӗҫ конкурса пӗтӗмлетекенсем. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Православи тӗнне ӗненекенсем ыран кӑшарни паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫирӗплетнӗ ялапа ҫак кун юханшывсемпе кӳлӗсенче вак касаҫҫӗ. Ҫак кунсенче унти шыв питӗ таса шутланать. Ҫавӑнпа ҫынсем хӗл сиввине пӑхмасӑрах шыва кӗрсе тасалма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапла туни вӗсен сывлӑхне ҫирӗплетме пулӑшать, вӑй-хал хушать теҫҫӗ. Республикӑра кӑҫал шыва кӗмелли 57 вырӑн хатӗрленӗ. Кӑшарнире вара 38-шне кӑна уҫма палӑртнӑ. Унта ҫылӑхсенчен тасалса вӑй-хӑват илес текен 13 000 ҫын кӗрсе тухас кӑмӑллӑ. Шупашкар халӑхӗ валли тӑватӑ вак каснӑ. Вӗсем валли тивӗҫлӗ условисем туса панӑ. Хывӑнса тӑхӑнмалли кабинӑсем, сак-тенкелсем, вӗри чей ӗҫмешкӗн палаткӑсем вырнаҫтарнӑ. Тухтӑрсемпе ҫӑлавҫӑсем те юнашарах пулӗҫ. Шыва кӗме килнӗ халӑха 500 ытла полици ӗҫченӗ сыхласа тӑрӗ. Общество транспорчӗн ӗҫне те улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫиччӗмӗш, 22-мӗш, 37-мӗш тата 53-мӗш номерлӗ автобуссем ҫурҫӗр иртни пӗр сехетчен ҫӳрӗҫ. Шыва кӗмелли вырӑна илсе ҫитерекен автобуссем ҫине Кӑшарни паллӑ вырнаҫтарӗҫ. Вак касса шыва кӗни сывлӑха ҫирӗплетме пулӑшнине чылайӑшӗ ӗненет. Пӑрлӑ шыва кӗнӗ вӑхӑтра юн тымарӗсем пӗрӗнеҫҫӗ. Юн чӗре тата пуҫ мими патнелле талпӑнать. Ҫапла майпа ҫак органсем лайӑхрах ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Анчах ятарлӑ хатӗрленӳсӗр вакра шыва кӗни сывлӑхшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Шыва кӗрес умӗн эрех ӗҫме юраманни ҫинчен те асра тытмалла. Хаяр шӗвек уйрӑмах чӗрене сиен кӳрет. Шыва кӗмелли йӗркене те манмалла мар. Шӑнса каяс мар тесен малтан ҫиелти тумтире, темиҫе минутран пушмака хывмалла, пилӗк таран салтӑнмалла. Вака кӗрес умӗн ӳт-пӗве ҫуллӑ кремпа сӗрмелле. Шывра пӗр-икӗ минутран ытла пулмалла мар. Вакран тухсан алшӑллипе шӑлӑнмалла та ӑшӑ ҫӗре кӗмелле. Вӗри чей ӗҫсен лайӑх. Енчен те ҫыннӑн чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсем е шӑнӑр туртса лартас хӑрушлӑх пулсан вакра шыва кӗме юрамасть. Кӑшарни уявӗ умӗн Ҫӗрпӳ районӗнчи Турра ӗненекенсем лайӑх парне илчӗҫ. Чурачӑк ялӗнчи кивӗ чиркӳ ҫумӗнчи прихута хута ярса тӑррине куполпа хӗрес лартрӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑк ялӗнчи чиркӗве 200 ҫул каялла хӑпартнӑ пулнӑ. Халӗ вара халӑх ыйтнипе кунта прихута хута яраҫҫӗ. Ҫавна май паян кунта куполпала хӗресе хӑпартрӗҫ. Халиччен Чурачӑкра вырнаҫнӑ чиркӗве ҫынсем асӑрхама та пултарайман. Кунта йӗри-тавра хыт-хура чашкӑрса ӳснӗ, йывӑҫ-тӗм сарӑлса ларнӑ. Чурачӑкра ҫуралса ӳснӗ халӗ Воддорстрой тӗп директорӗн Анатолий Федоровӑн ҫакна курса чӗри ыратнӑ. Хӑй ҫуралса ӳснӗ вырӑна камӑн илемсӗр курас килтӗр-ха? Ҫавӑнпа та вӑл юхӑнма тытӑннӑ чиркӗве ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма тӗллев лартса укҫа уйӑрнӑ. Тавралӑха хыт-хураран тасатма ятарлӑ субботник та йӗркеленӗ. 30-е годы кунта, значит, после разрушения потом был строить тунӑ молокозавод. Молокозавод ҫӳрет. И молокозавод тоже кайран мне тухнӑ. Юрӑхсӑр арканнӑ, да. И колокольный полностью снесли кунта, ҫуккӑ пулнӑ вӑл колокольный. Хӑй чиркӳ те полуразрушенном, таком печальном состоянии. Колокольня эпир строили, 12-мӗш ҫулта пуҫларӑмӑр строительство. Благодаря Водрострою, директору Водоростроя Антона Николаевича Федорова, конечно. Вӑл унӑн ертӳҫи. Вӑл пӗтӗмпех, можно сказать, инициатива даже исходила унтан, потому что эпир не смели даже об этом мечтать. Куполпа хӗресе чи малтанах Шупашкарти архимандрит Гурий атте тур шывӗпе сапса тасатрӗ. Ҫанталӑк сивӗ пулин те халӑх кунта йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Ҫакнашкал чиркӳ вӗсем патӗнче уҫӑлни пысӑк телей. Кӳршӗ ялсем те ҫывӑхра ҫакнашкал чиркӳ хута кайнӑшӑн чунтан савӑнаҫҫӗ. Чурачӑкран инҫе мар вырнаҫнӑ Анчӑккасси ялӗнчи Валентина Владимирова кунта хӑйӗн хӗр юлташӗпе ятарласа килнӗ. Паян ҫакӑнта. Эпир питӗ савӑнса килтӗмӗр, что пирӗн патӗнчен инҫе мар ҫакӑн пек чиркӳ уҫӑлать тесе питӗ хитре. Паян пирӗн кӑмӑлсем питӗ хӑпартуллӑ, савӑнатпӑр. Чурачӑк ялӗнче пурӑнакан Владимир Елисеев тепӗр кун чиркӗве хута ярассине пӗлсен ҫывӑрса юласран хӑранипе ҫӗрӗпе ҫывӑраймарӑм тет. Ҫак чиркӗ строительнипе питӗ мухтанатпӑр халь, савӑнатпӑр. Чиркӳ ял пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ. Чурачӑка килекенсем малашне аякранах чиркӳ тӑрринчи хӗресе курнипе хавхаланса кунта кӗрсе тухма пултараҫҫӗ. Паянхи пулӑм пирӗн чуна савӑнтарать, чӗрене вӑй-хӑват парать, тет Чурачӑк ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Галина Федотова. Ҫакӑн те пирӗн те чирӗктрене кулӑклӑ вырнаҫтарни ҫак Чурачӑк ял поселенийӗнче пурӑнакан халӑхсемшӗн, ҫавӑн пекех таврари ял халӑхӗсемшӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе шутлатӑп. Пирӗн те халӑх вӑл чирӗке ҫӳресессӗн ӗнтӗ вӑл хӑйне хӑй тытма вӗренет, хӑй ӗнтӗ тавракурӑмӗсем ӗнтӗ вӗсен лайӑхланаҫҫӗ. Чиркӗве килекенсем валли те, Чурачӑкра пурӑнакансем валли те кунта ӗҫ пур-ха. Шалта ҫурта йӗркене кӗртмелле. Паянлӑха вара чи кирли пурнӑҫа кӗнӗ, никӗсрен пуҫласа хӗрес таран чиркӗве хӑпартма пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Ыран Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче Чӑваш пичечӗн кунӗ ячӗпе савӑнӑҫлӑ лару иртет. Театрӑн иккӗмӗш хутӗнче пирӗн республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫӗ-хӗлне сӑнлакан курав уҫӑлать. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ те уява килекенсене хӑйӗн кулленхи пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем тата асра юлнӑ интереслӗ самантсем ҫинчен каласа тата кӑтартса парӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫак кун чи пултаруллисемпе ӗҫченнисене республикӑри журналистсен премийӗсемпе, патшалӑх наградисемпе, республика Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвӗсемпе чыслаҫҫӗ. Сӑмах май, пирӗн ӗҫтеше наци радиовӗн продюсерне Олег Прокопьева Журналистсен союзӗн Николай Никольский ячӗллӗ премийӗпе те ыранхи уявра саламлаҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлар.